Good morning! My name is Emiliani Politi. I work in the Jülich Research Center in Germany, and this morning my task is to give you a short introduction on QMM approaches. So far, during this week, you have seen and used methods based on classical physics. However, if we want to talk about QMMM, Uh, that is a uh, uh, quantum mechanics uh, molecular mechanics we need to talk about quantum physics uh, but i also know that uh, some of you is not so much familiar with uh, quantum physics and quantum mechanics yet therefore in the first part of this lecture i'm going to revise some basic uh, uh, elements about quantum mechanics and quantum chemistry essential to understand uh, let's say the big picture but I would like that uh, you keep in mind from the beginning that uh, if you want to use QMM approaches to investigate your systems what you will uh, see and learn today is absolutely not uh, enough and you will need to do the the effort to go more in depth in the theory of computational quantum chemistry if you really plan to employ it in your investigations uh, after my lecture My colleague Dimitri Morozov has prepared for you some tutorials where you will have the chance to watch QMMM at work with a practical example and real calculation by using the CP2K code. This is a rather popular quantum code with many features, some of which I will mention in this lecture, and other will be introduced by Dimitri in the tutorial. Summarizing my intent today is to provide you with a quick overview of uh, uh, the essential concept of quantum uh, mechanics and computational quantum chemistry and then sh uh, shortly um, introduce QMM in order to make it easier to understand what Dimitri is going to show you in the tutorial. In particular here is uh, the outline In the first part, we will discuss about uh, when and why quantum mechanics is useful in biology. Moreover, uh, as just said, I will give you a short recap of the crucial concept in quantum mechanics and computational quantum chemistry. Then, we will talk about why we need to introduce hybrid QMM approaches. And in the second part of this lesson, after uh, a break, uh, we will go more in depth about how to build a QMM method and how quantum and classical region can be coupled in a QMM scheme, focusing uh, in particular to the approaches uh, implemented in the CP2K code. Let's start uh, by answering the question, why Do we need quantum mechanics in describing biological systems in fact uh, in the previous days you used approaches such as force field based molecular dynamics or talking where the finest uh, resolution is the atom uh, that is the atoms are described like point in the space moving according to classical newtonian uh, equations uh, if the dynamical was of interest however there are many phenomena in nature, including in biology, where such level of detail is not sufficient. here are some examples. Uh, first, when uh, chemical reactions are involved. for example, if you want to study enzymatic reactions. secondly, Uh, when we when you want to work with the system containing metal uh, atoms for which no universal classical parametrization is in general available and ad hoc force field parameters have to be tuned in uh, each specific case Third example is uh, when you want to study a phenomenon that uh, involve proton transport such as in the aerobic generation of ATP or in photosynthesis in fact in a hydrogen bonding solvent like water protons do not diffuse as they at other uh, common cations that is uh, a, as a random brownian mass motion due to the thermal fluctuation instead the excess proton diffuses via the so called grotthuss mechanism sketch in the picture here at the right that is uh, uh, through the formation and the concomitant cleavage of covalent bonds involving uh, neighboring molecules as last example quantum mechanics is necessary when we need to perform a first principle based prediction of uh, spectroscopic data such as absorption and fluorescence spectra or uh, even nmr because uh, empirical parametrization are uh, um, unavailable or uh, unreliable what do all these example have in common Uh, the fact that the dynamical behavior of the electrons inside the atoms is fundamental for a correct description of the phenomenon, and cannot be neglected uh, as done, for example, when we use uh, the force field approach. Unfortunately, electrons, as well as uh, the lightest nuclei such as protons, cannot be dynamically described through the classical Newtonian equation, and more complex and more, and more complex uh, theory is required that is quantum mechanics the fundamental equation of quantum mechanics is the so called Schrodinger equation written here at the top of this slide calculating the quantum property of the system implies to solve the corresponding Schrodinger equation which uh, you can consider it uh, in uh, the equivalent of uh, the newton the newton equation uh, in the classical world The unknown variable of the Schrodinger equation is uh, psi, the so-called wave function uh, of the quantum system. It is a function of all the spatial coordinates of the quantum uh, elements in the system, uh, that is electrons and nuclei for the molecular system, and is a function of the time. Knowing the wave function of a system uh, uh, at a certain time allow us to compute the properties of that system at that time. Uh, how? By solving uh, the uh, an integral uh, like this, for example. The square modulus of psi is proportional to the charge density distribution of the system. h uh, in the Schrodinger equation is instead the so-called Hamiltonian and it represents the physics of the system it is equivalent to the force field at classical level that is it contains the interaction energy terms of electrons and nuclei for example here at the bottom i reported a typical hamiltonian used to describe molecular systems in quantum chemistry Uh, where now small and capital r represent uh, electronic and nuclear coordinates uh, respectively uh, from uh, left to right uh, you can uh, recognize uh, the kinetic terms uh, for the nuclei the kinetic terms uh, for uh, the uh, electrons the coulomb interaction terms between uh, uh, the electrons uh, the one between electrons and nuclei and finally the Coulomb interaction terms between uh, the nuclei. The Schrödinger equation is mathematically extremely complex to solve. Just to give you an example, uh, with even only one particle, so n equals to 1, and uh, a non-so complex Hamiltonian, uh, exact analytical solution of Schrödinger equation are not uh, available. Therefore, for the many body system we usually deal with the schrodinger equation can only be solved approximately by numerical solution generated by a computer and many approximate approaches have been devised in the year for uh, for uh, the same in particular uh, if we are interested only in the properties of a system and not to its dynamical behavior we can prove that it is enough to solve a slightly simpler equation called time independent schrodinger equation where now the wave function psi is independent from the time eh uh, here at the right uh, i listed uh, some of many uh, some of the many schemes uh, developed to approximately solve this uh, simple equation hartree-fock theory coupled cluster density functional theory and so on when instead uh, we are uh, also interested to the dynamics of uh, the quantum system The full-time uh, uh, dependent Schrodinger equation needs to be solved, and uh, some different uh, approaches are nowadays available uh, to approximately find the, so the solutions of this equation. These are the so-called ab initio molecular dynamic schemes, such as uh, the Ehrenfest and uh, the Born-Oppenheimer and the Carparinello molecular dynamic schemes all these old those schemes share the assumption or better the approximation uh, that the motion of the nuclei the atomic nuclei and the one of the electrons uh, in a molecule can be, can be treated separately but also in addition uh, the assumption that the nuclear motion can be considered as a classical motion This is mostly because the masses of the nuclei are at least uh, three, order, three orders of magnitude larger than the electronic mass. And uh, thinking classically, the nuclei are much slower than the electrons. this assumption are often collected under the name Born-Oppenheimer approximation, not to be confused with the molecular dynamics scheme uh, just mentioned. Uh, even if uh, nowadays I have to say this uh, name refer to a more technical aspect of the assumption that I cannot describe here. In the large uh, ma majority of the molecular systems, including the typical uh, large biological systems, uh, this approximation is well verified and can be safely employed. I do not have time to enter in much more details about the different ab initio molecular dynamic schemes but I want to just briefly mention uh, how the born openheimer uh, dynamical scheme works because uh, that is implemented in the cp 2 k code and we will use uh, we will use it in the tutorials okay in these slides i wrote down the two equation that describe the born openheimer molecular dynamic scheme the first thing to note is the separation between the electronic uh, degrees of freedom, first equation, and the nuclear degrees of freedom, second equation. Uh, the second thing to note is that the electronic problem does not evolve in time. That is, uh, uh, it is a time-independent Schrodinger equation. While uh, The second nuclear, uh, while well, the nuclear degrees of freedom evolve in time as a classical uh, as classical entities, that is, according to a Newton-like equation. Mass times acceleration. The two dots uh, over capital R means uh, second derivative with respect to time. Uh, mass times acceleration equals to minus the gradient of a, qu a quantity that represents the potential felt by the nuclei schematically the algorithm associated to this molecular dynamics approach proceed this way at each time step uh, a time uh, independent schrodinger equation involving only the electronic degrees of freedom is solved via some uh, electronic structure method like the ones mentioned before are three four functional theory and so on note that uh, uh, in the h uh, h i, h -I Um, e uh, hamiltonian in this equation the nuclear coordinates capital R are not dynamical variables but just parameters in this approximation the electrons move uh, within a static electric field due to the presence of the nuclei then the electronic uh, wave function psi 0 Uh, found solving this uh, time-independent Schrödinger equation is used in the next step of the algorithm to calculate the forces uh, uh, on the nuclei via the right-hand side uh, of the second equation. In fact, the forces are obtained as minus the gradient of the potential that depends on the electronic wave function psi 0. Finally, Having obtained the forces, the nuclei are moved according to a Newton like equation. Note that the electronic problem in the first equation has an infinite number of solutions, each one corresponding to a different energy state. However, among those solutions, here we are interested to the wave function corresponding to the state with the smallest energy, that is the ground state, as indicated with the subscription zero. Uh, instead, the mean term in the second equation refers to the fact uh, that the electronic problem consisting of solving the time-independent Schrodinger equation that is of finding psi 0 can be recast in a variational problem that is a problem of finding a minimum. This is the so-called wave function minimization or optimization procedure. And uh, on a computer... It is computationally more convenient to implement it uh, uh, than any other algorit algorithm that uh, tries uh, to solve the uh, directly the time independent Schrödinger equation. We will see an example of this minimization algorithm in a few slides. Let's now focus uh, on uh, the methods to solve uh, the first equation, that is uh, the electronic problem. Uh, as I mentioned before, Many methods have been devised in the years to approximately solve the time independent Schrodinger equation. Some are very accurate and computationally expensive. Others are computationally less demanding but also limited in accuracy. However, almost every quantum code used by computational biophysicists and biochemists implements the density functional theory. including CP2K the code that you will use uh, in the tutorial in fact this this um, uh, relatively recent approach represents uh, probably the best uh, compromise between accuracy and computational cost and um, it is therefore currently one of the uh, very few approaches that offer the possibility to deal uh, with the syst with system of order of hundreds of atoms uh, with sufficient accuracy Let's briefly uh, describe this uh, density functional theory, theory uh, of DFT. It is based uh, on the following two th uh, theorems proved by the physicists Hohenberg and Kohn. First, the ground state energy, and therefore the ground state properties of a many electron system, is a unique functional of the electronic density. Rho. Here, functional means a function of another function. in fact, the density rho is a function of the three spatial coordinates. in each point of the 3d space, of the 3D space you have a value of the, of the electronic density. second, the functional for the ground state energy e rho is variational in the sense we have mentioned before. The benefit to use uh, this method is that instead to calculate the wave function psi 0 which depends on all the electronic coordinates the properties of the system depend only on on r uh, which in turn in turn uh, depends only on uh, three coordinates the spatial coordinates the drawback is that uh, Uh, the, the functional error is not known and therefore the theory, as it is, cannot be used uh, in practice. Luckily, the physicist uh, Kohn and Sham in 1965 uh, had the idea to recast the problem in order to make the FT a practical method. Uh, idea, the idea is simple. given a system of n electrons interacting between each other and with an external potential which could be for example uh, the one due to the presence of the nuclei in a molecular system konesham hypothesized that it is always possible to find a fictitious system for by n fictitious non-interacting electrons that is uh, they do not interact with each other but which interact with an external potential that generates by construction the same electronic density as the one of the real fully interacting system uh, in this way the problem to find uh, the density rho uh, of the real fully interacting system that minimizes the functional uh, e of rho is recast to the problem of solving n single electron equation much easier to solve than a single equation of n electrons. and above all, all the terms in the single electron equations are known apart from one, the so-called exchange correlation function. in these Kohn-Sham equations, the phi i's Uh, represent the single electron wave function not to be confused with the psi 0 in the previous uh, slide that is the wave function of the entire system for by n electrons and rho can be obtained from the phi i's by using the first equation uh, uh, the first relation in the slide in practice quantum chemists I have proposed many recipes to approximate the unknown exchange correlation EXC. Uh, for example, by approximating it to the simplest case of a homogeneous electron gas or by fitting experimental data. When you have to specify the level of theory you are going to use to solve the electronic problem in with the DFT, You need also to state explicitly the exchange correlation functional to be employed. Now, uh, having uh, decided uh, uh, which uh, exchange correlation functional to use, how do we get the electronic density Rho? In other words, how does it work, uh, the algorithm that solves the system of n single uh, electron consham equations? Uh, the system uh, of uh, Kohn-Schramm equation can be numerically solved through an iterative procedure, because uh, those equations are non-linear, which means uh, that uh, some terms in the equations depend on the electronic density itself, that is, on the solutions. The iterative procedure uh, to solve this uh, equation can be summarized uh, this way. First, uh, we start uh, with uh, with the uh, nrbital electronic uh, density in order to have a set of equation to solve completely and uh, the equation to solve completely defined then we find the phi i's, that is the single electron wave functions which uh, then can be used to get the new electronic density by using uh, the equality at the bottom and uh, we measure the difference uh, between the new and the previous density if the difference is below some predetermined threshold we consider the new density already converged and we stop the iterations otherwise we take the new density and we go back to the first step this self consistent approach Is frequently employed in quantum chemistry and in general when uh, we have to solve uh, nonlinear non equations like the Consham equations. All these uh, equations, uh, all the equations we have seen uh, so far, including the Consham equations, are continuous equations. Uh, their solution As for example uh, the phi i's in the konsham equation are functions defined on, on the space in the sense are continuous equations however to put such a problem on a computer to solve uh, such equation we need to discretize it uh uh how can we discretize the problem of solving the konsham equations this is done by solving by expanding really the wave function or a density over a finite set of known function and we refer usually to this set of function as the basis set this way the problem to solve a continuous differential equation is recast to the problem to di diagonalize a matrix uh, and find the eigen values and eigen vector When one wants to specify the type of quantum chemistry calculation is going to perform on a computer, they need to specify both the level of theory, for example, uh, the FD together with the chosen exchange correlation functional, and also the employed basis set. This defines completely the level of theory that is being used. Commonly, two classes of basis set uh, can be identified. The localized basis set, uh, such as uh, uh, the atom-centric Gaussian function, very suitable to describe the wave function of localized objects, like uh, molecules, and uh, non-local basis sets, such as the plane waves, which uh, were originally employed to describe uh, the wave function of a periodic system like condensed matter, uh, solid-state uh, ones. Both type of basis sets have advantages and disadvantages. In the slide, I listed some of them for your reference, since I do not have time to add more details here. Really, the code that you will see in the tutorial CP2K implements also a more sophisticated approach, which combines both classes of basis sets. Uh this is the so-called uh, hybrid or dual Gaussian uh, and plane wave method in short a GP, gpw. The method uses uh, a atom centered Gaussian type basis to describe the wave function uh, but also an auxiliary plane wave basis to describe the, the density. Uh, using a plane wave Basis set for uh, the charge density means using grids in real space to represent the charge density. In fact, by a mathematical operation called Fourier transform, that computationally can be performed in a very efficient way on a grid with an algorithm called Fast Fourier transform, one can pass from the representation on the real space grid to the representation of the reciprocal space that is the g-space of the plane waves. finer grids, uh, that is with smaller cells, correspond to larger cutoffs in the reciprocal space. what is the advantage of this uh, dual representation? that is a localized basis set for the wave function and a local basis set for the density. the advantage is mainly on performance, or better, on scaling. with the density represented as a sum of plane waves or which is the same on a regular grid the efficiency of uh, the fast fourier transform algorithm can be exploited to obtain the long range energy terms in a time that scales linearly linearly with the system size thus circumventing one of the major bottlenecks of standard gaussian based calculations uh, we will come back on this point uh, in more details later today as we will see uh, uh, as you will see at the tutorial in order to set up a calculation in cp2k that uses the gpw approach you will have to provide information on both the gaussian type and the plane wave basis sets to be used The largest systems investigated so far via full quantum me mechanical approaches, that is, by describing the entire molecular system uh, through quantum mechanics, include less than uh, 10,000 atoms. In contrast, typical sizes uh, of uh, biological systems are much larger than 10,000 atoms. therefore, investigating interesting biological systems at full quantum mechanical level is beyond the current state-of-the-art hardware and software technologies. Uh, but uh, as we have seen uh, at the beginning, uh, there are cases where a quantum mechanical resolution uh, is required, also for large biological systems. this implies that for these cases at present, the only viable way is to resort to multiscale approaches. As, for example, the hybrid quantum mechanical molecular mechanics one. In fact, in the biological system, the regions where the electronic description is necessary is usually a spatially limited area of the system, for example, the region where the chemical reaction takes place. And this feature makes a QMM approach very suitable for these systems this is because uh, in the QMM approach the system is ficti uh, fictitiously separated in two parts that are described at different levels of theory. a small part, the QM or, QM or quantum part, usually the chemical active region or in general the region where the electronic degrees of freedom are important, which is treated at quantum level by computational demanding electronic structure methods such as, for example, density functional theory. Um, and the rest of uh, of this system which uh, contains atoms that uh, for example do not directly participate in the reaction uh, the chemical reaction that is instead described efficiently at a lower level of theory usually by classical force field this part is uh, uh, usually referred as the mm or classical part A QMM interface is the part of the code or a standalone code that couples in a coherent way the two different resolutions. Okay, we have reached the the end of the first part of the lecture. Uh, in the second part, we will go more in depth on how the coupling between the quantum and the classical regions can be done and we will describe different QMM approaches including the one implemented in CP2K in the CP2K code uh, that you will see in the in the tutorial